Canɛ tɛth kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɔn ji̱ Nuer women right different. Ti nɛy gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ very raan ba yi̱ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cätkɛ nyiee kɔn tin ci duɔth jɔk rɛy duël gɔ̱rkä kɛnɛ mani kɔn tin ci duɔth jɔk rɛy duël gɔ̱rkä. Kɔn ri̱c ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ män banɛ kɛ yi̱ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn banɛ wä wä nhiam kɛɛl kɛ kɛ rɛy lätni diaal gua̱thni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyin Nuääri bikɛ yi̱ jɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rkä. We are Nuer women right different. Ci thiec bɛ raar kä Nuer women right different. Oh. Ɛŋu kui̱c gua̱a̱r nyiet Nuääri ti ŋuan gua̱a̱r kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ? Kä ɛŋu ci gua̱a̱r nyiet Nuääri ti ŋuan gɔ̱r kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ? Ɛ thiec mi gɔaa, kä tëëkɛ reason ti ŋuan. Mi nhiam, ɛ gua̱a̱th in pith nyier thi̱n, especially kä family nikiɛn, nyier kɛnɛ dhɔl mi cikɛ wä duël gɔ̱rkä, luc na thiäŋ yɔ, la ben a jɔɔc, nyier, ba kɛ jakä wä lɛt kɛn, due to ta̱a̱ ci culture an cɛ lät cɛ kɛ da̱a̱k ɛn ɔ tëëkɛ lät dee lat ɛ nyier, kɛ lät ca dee lat ɛ nyier, kɛ lät dee lat ɛ dhɔl, kɛ lät ca dee lat ɛ dhɔl, bi society bɛ dhɔl, bɛ kɛ päl, kiɛ family ni bi kɛn dhɔl, bi kɛn kɛ päl a ka kuänkä, kiɛ ka kä ŋa̱a̱räkiɛn, but bi nyier cikɛ wä duël gɔ̱rkä, bi nɛn duël gɔ̱rkä, bi kɛ lat bi kɛn ɛ jɔc. Kuan lar mi te nyam, ŋäc gɔ̱a̱r kɛnɛ dhɔl mi ŋäc gɔ̱a̱r, gua̱th cikɛ wä duël gɔ̱rkä, ci nyal ben. Ci duundɛ ben a wä lɛt, la cɛ ɣɔl kɛ ta̱a̱ wun, cɛ wä yiër, cɛ wä lakɛ bieyni, thilɛ kɛ kuän, kä dhɔl ja kuänkä. So ta̱a̱ mi kuän dhɔl ɛmɔ kɛ jɛ mɔ, ba jɔɔc ɛn nyal, cɛ kuän, tini jɛn thät, kiɛ tini jɛn lɛt. Kɛ jɛn, reason ɛmɔ, ci nyam mɔ kɛnɛ dhɔl ɛmɔ, cäŋ ti kɛn dhɔl kɛɛl, ci kɛn bä pɛr, ci kɛn bä pa̱a̱r kɛ gɔaa. La ca nyal, ca overload kɛ lat, kɛ student. Nɔmɔ jɛn a nhiam mi di̱t jɛn ɛlɔ̱ŋ, mɛn jaŋ nyier kä ɣöö ci kɛn bi concentrate kä kuën, kä ŋäc gɔ̱rkä, ɛ kuën di̱t, ta̱a̱ mi dee kuën kɛ nyal. Ba jaŋ ni ɛ kä ɣöö lɛ̈tdɛ. La bɛ lɛt, bɛ man bɛ luäk kɛ lat kiɛ bɛ ji̱ cieŋ bɛ luäk kɛ lat. Nɔmɔnɛ, jɛn a nhiam rɛwdɛ, ɛ ŋi̱i̱c mi la do̱ dhɔl kɛnɛ nyier ci kɛn pa̱a̱r, kɛ ŋi̱i̱c kɛ ji̱ ciëëni. So, ba nyier ba nyuɔth ɣöö yɛn, cia pa̱a̱r kɛ dhɔl, dhɔl kɛn bum ni kɛn kɛ yɛn kä kɛn ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ tɔ. So mi ci ŋi̱i̱c ɛmɔ, mi cɛ cop rɛy cär kä nyal, ɛ cär develop la mindset kiɛ ca ciaŋ. Bɛ jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö bi nyal bi cu pith kä ɣöö ŋäcɛ jɛ, ɛn ɣöö tëë mi lany kɛ jɛ jɛ dhɔl. So cäŋ dee la compete kɛnɛ dhɔl, kiɛ cäŋ dee nyal la compete kɛnɛ dhɔl, ɛ bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɛn lath rɛy cär diɛn ci nɛy pɛr kɛ dhɔl. La tëë mi lany dhɔl nɛy kɛ jɛ, lany kɛ nɛy kɛ pɛl, lany kɛ nɛy kɛ buɔ̱m, lany kɛ nɛy kɛ ti diaal. Kɛ ɣöö ca bɛ ŋi̱eec yɛn cia pɛr kɛ dhɔl. Reason rɛw mɔ, rɛw mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mindset jɛ la ciɛn mɔ. Mɛn te rɛy cär kä do̱ jɛn ŋɛth mɔ. Mi te rɛy cär kä nyiɛt ɛ puc ɛn ɣöö ci kɛn pär kɛ dhɔl kɛ bum ni dhɔl. Jɔc ɛ puc ɛn ɣöö ci kɛn dee compete kɛ dhɔl, kiɛ ci kɛn level cip dhɔl, ci kɛn luɔ̱ŋ cip kä. Kɛ ca cär mi jiɛk, ca kiɛth, ca lath rɛy ŋi̱th kädiɛn, ɛn ɣöö ci kɛn pär kɛ dhɔl. Nɔmɔnɛ, reason mi di̱t. Mi la thiec jakä ji̱, ɣöö dee kulɛ thɔɔl i̱di kiɛ dee luäŋ kɛ päl i̱di? Yeah. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca problem ca ŋa̱c, thiakɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba solution ba jek. Ci kɔn cä problem da̱ŋ diɔ̱k cakɛ lat, ti tangible ti jɔc. La bi cäŋ, kɔn wä kɔn la ni research kä society. Dee jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö dääkni lät ni kɛ ba nyier ba ka̱m lät di lät kɛn kɛ. Kɛnɛ kuën nyier ɛ kuiy. Ɛn amɔ dee kɛ jak ɣöö ci kɛn duel gɔ̱rɔdiɛn ci kɛn dee cuɔp. Ko ci kɔn problem ci kɔn identify solution. Ɣöö banɛ pɛr nyiɛt kɛnɛ dhɔl, banɛ jakä topic kiɛ banɛ jakä ŋi̱i̱c duel gɔ̱rkä cua mɛn ciënɛ. Amɛn guäth rom community thi̱n. Ba yi̱ ŋi̱eec ɛn ɣöö nyier kɛnɛ dhɔl pär kɛn. Ba yi̱ ŋi̱eec guäthni diaal ɛn ɣöö nyier kɛnɛ dhɔl pär kɛn. Ba ɛn ɛ min dee cop lɔc nath kɛ jɛ mɔ. Rɛwdɛ, ca nyam student ca bä wä bɛ lot kɛ la̱t. Lɔcdɛ dee. Ci nyal bɛ wä duɔl gɔ̱rkä kä ben ɛ cieŋ. Bi ciɛ manɛ jiök wër yiër, wër kä taawun, wër thänɛ kɛ kuän. Ala ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ku kɛn nyam student ku kɛn wä bɛ lot. So ci latdɛ. Ɛ lat ciek puɔ̱nydɛ min ku la man kiɛ lɛr ti cieŋ ɔ. Mi thɛ lɛr mi ti cieŋ, ji̱n ciek ɛn man gatkä. Ɛ ji̱n bi lɛr tɔ̱ lat ɔ ci nyal bikɛ lat ɔ. Mi ji̱n nyal rɔ ba student mi bi gɔ̱a̱r mi bi ŋa̱c kiɛ mi bi pa̱a̱th. So ba lɛr tɔ̱tɔ̱ ba kä woc jɔɔ nyal, ce̱tkɛ mɛn ca kä woc jɔɔ dhil. La ba dhöl kɛnɛ nyal, ti la nyiŋ, ti la gaat duël gɔ̱rkä, bi concentrate ni kɛn kä gɔ̱rkä kɛnɛ kuën kä rɔ̱kiɛn, ɛ ci malät.